السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم. Sidang jamaah yang berbahagia, marilah geutanyoe mandum mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah pada uroe nyang berbahagia nyoe ka geubri keuseumpatan keupada geutanyoe seuhingga ka dapat berkumpul pada saboh teumpat nyang sangat mulia, yaitu masjid nyang tujuan yaitu berubudiyah atau tapatéh, tajunjung peurintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada uroe nyoe, yaitu seumbahyang beurjamaah Jumat. Salah dan salam marilah geutanyoe lakée bak Allah geupeutroh keupada Nabi geutanyoe, Sayyidul Mursalin, pang ulée Rasul, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan keluarga beliau dan para sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, dan seluruh para ulama yang muktabar, yang dengan na keberkatan usaha daripada para ulama-ulama sebagai pewaréh daripada Nabi, maka pada saát nyoe geutanyoe mantong jalur nyang teupat sasaran menuju kepada alam baqa, yaitu di akhirat keudeh. Nyang tujuan yaitu keu seuneulheueh jih bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nyan seurayeuk-rayeuk nikmat meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala, simangat-mangat nikmat, yaitu meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban nikmat, kiban mangat nikmat meurumpok ngon Allah Ta'ala meulebihi daripada taduek dalam syurga nyang peunoh deungon nikmat. Maka hadirin sidang jemaah Jumat yang berbahagia, sebagaimana biasa, marilah geutanyoe tapiôh siat, dang-dang tapéh rakan, sebagaimana biasa, geutanyoe ulang kaji peulajaran bacut thèe. Seumoga deungon na taulang-ulang peulajaran nyoe meunjadi manfaat, meunjadi peunawa hati geutanyoe untuk meungingat keubutuhan geutanyoe tawoe u akhirat singoh, sehingga hana that teupaku geutanyoe udeb lam donya, seulalu meumikir donya. Karena sangat bahaya udeb lam donya, geutanyoe pike u donya tok. Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeugah, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab." Pujoe, seluruh pujoe meuwoe keupada Allah. Allah nyang ka geupeutreun di ateueh hamba, yaitu nyang maksud deungon hamba hinoe Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad adalah geularan, yaitu hamba Allah. Peue geupeutreun kitab Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeutreun keupada Nabi geutanyoe, yaitu Quran. Sebagaimana tateupeue Quran nyan adalah peudoman udeb geutanyoe ureuëng nyang beriman di dalam donya untuk menjalani tujuan woe u akhirat. Dan geupeugah lé Allah Ta'ala, "Wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Hana geupeugét lé Allah Ta'ala dalam Quran nyan 'iwaja. Ikhtilaf makna, meulaén-laén makna. Na mupok makna dari surat nyoe keu surat jih, nyoe hana. Nyan droe geupeugah lé Allah Ta'ala. Teuma meunyoe ta-eu hina, hina, tapi hana tujuan, kon nyan meukeusud. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe kon ahli tafsir, hanjeuet tatafsir Quran. Ha, hanjeuet tapeugah tanyoe tacok langsong bak Quran. Ilôn hana kupatéh haba ulama, hana kupatéh haba mujtahid, kutafsir keudroe keu lam Quran. Nyoe hanjeuet, hareuem. Peugah-peugah nyan, ta-eu jih kon mujtahid mutlak. Icok lam Quran, nah, huköm. Nyan akan sesat, nyan akan terjadi kesesatan. Hana muphom Quran nyan. Nyan kon ahli tafsir, hana muphom. Mupok inoe, mupok ideh. Nah, mupok ngon hadis, sebenarnya nyan hana mupok. Nah, di geupeugah, "Wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Hana terjadi ikhtilaf pada makna. Nah. Hana nyan qaima, lurus. Quran nyan. Sepanjang masa nyan itamong undang-undang dalam Quran, daripada masa inoe hingga akhé zaman nyan cocok. Peue jameun nyan maju ataupun hana maju, cocok Quran nyan. Tabeurlakukan huköm inan cocok mandum. Nah, hana jadi keutimpangan-keutimpangan, hana. Ha. Lagée pada masa nyoe, poh gob meulinggai. Nyan. Ka keuh meulinggai. Até sidang huköm, kareuna poh gob maté, musti jih maté. Nyang ka meulanggar HAM. Peue nyang meulanggar HAM? Gob jeuet maté, tanyoe han jeuet. Ha, nyang keuh lheueh tapoh gob, maté gob, geutanyoe hana tapoh, nyan nyang meulanggar geukheun. Tapi meunyoe tabeurlakukan huköm dalam Al-Qur'an, sibarang kasoe membunuh seseorang tanpa alasan, nyan jih tapoh cit. Na ureuëng jeuet seumeubeuet. Han payah pike lé, nyoe meunyoe kupoh jih maté, nyoe lôn maté. Ha, keucuali hana yo keu maté. Nyan. Dak hana yo singoh, kiban keuadaan siksa ureuëng nyang teumupoh. Sidroe tapoh ureuëng Islam, nyan saban lagée tapoh seuluruh ureuëng Islam. Nyan ban desya. Nyang keuh bék mangat-mangat that inoe poh gob. Aneuk miet geutanyoe inoe hana meupeue-peue ka meulhö. Nyan bak meulhö mangat that, bak poh gob mangat that. Nyoe meulinggai gob, poh haba. Udeb tanyoe meulinggai gob, poh haba. Nyan geutanyoe, ada poh gob sidroe, ada poh gob saban lagée tapoh ureuëng Islam mandum. Hana nyan geutanyoe beuban lam rayeuk teukeudi jipeumeuáh meuseudeh lé waréh. Nyan gugur huköman donya. Adapun huköman akhirat, nyan gohlom teuntée. Hana nyan beuban lom apabila tapoh gob. Ka takheun tanyoe ka udeb teuh mantong. Hana nyan payah boh kafarat lom. Ha, nyan ureuëng hana geuteupeue lom. Ha, hai ureuëng teupeue, ureuëng hana jak beuet-beuet, hana geuteupeue. Peue boh kafarat, peumeurdeka saboh lamiet. Bloe lamiet saboh payah peumeurdeka lé. Rai deh pai, ka ipeumeuáh. Ha. Kafarat payah boh peumeurdeka lamiet. Pada saát nyoe lamiet hana teurumpok. Ha, tabloe hana sajan deupitan. Ka hana umpat cok lamiet. Peue nyang keudua, puasa 2 buleuen meuturot-turot. Hanjeuet tinggai meusiuroe pih. Puasa 2 buleuen meuturot-turot. Ha, nyan kafarat. Oh, na peunyakét. Nyan, ipeugah lé dokto, "Droeneuh hanjeuet neupuasa. Nyoe neupuasa meulinggai neuh." Nyan barô beuraleh nyang keu lhée. Nyan na apui bacut teuma, bi makanan keu ureuëng miskin 60 droe ureuëng. Nyan kafarat. Nyan barô glah. Impak ka ipeumeuáh lé waréh, kafarat ka lheueh taboh. Tinggai teuk ngon ureuëng meulinggai nyang ka tapoh geutanyoe. Nyan kiban cara ureuëng meulinggai ka hana lé, pat talakée meuáh. Ka kheueh hana cara laén seulaén daripada tameudoá bak Allah nyan beugeupeumeuáh di Allah. Hana nyan, beuleu tameudoá keupada ureuëng nyang ka lheueh tapoh geutanyoe. Tabaca zikir, tabaca Quran, taniet pahala keu gobnyan. Nyan, beuleu. Jadi singoh watée geusidang di akhirat singoh, ha, nyan barô geupeugah teuk, "Nyoe si pulan dipoh gata." Ha, teuma nyoe pilehan. Ha, bak droe, peue cok balah, peue cok pahala nyang dikirém keu gata. Nah, nyang geupeukhieu lé Allah Taala singoh di uroe akhirat bak ureuëng nyang keunong ilanya, nyang tailanya itanyoe. Ka kheueh, peue ta pilehan laén meunyoe nyan hideh singoh meunyoe beutôi-beutôi tanyoe hinoe memang ka tatobat, ka talakée meuáh bak Allah, singoh di ureuëng nyan akan geucok pahala nyang takirém. Cok nyan, hana keupeue balah lé, peue tabalah lom ideh. Nah. Nyang keu nyan cara geutanyoe tobat. Nyang keujeuet bék bagah-bagah geutanyoe. Nah, kadang na keukuasaan geutanyoe, na keukuatan, mudah-mudah mantong geutanyoe tailanya ureuëng Islam, sama-sama Islam teuh. Nah, nyan bahaya that-that. Jadi, Quran nyoe jih sesuai. Nah, peujak huköm Islam dalam, peue dah kheun, dalam saboh-saboh nanggroe nyoe rahmatan lil alamin. Hana milanya saha-saha pih. Geutanyoe sama-sama Islam cit ka, teuka beutôi. Teukeudi na ureuëng kon Islam, kafé, iduek lam nanggroe tanyoe, aman cit deungon undang-undang Islam. Hana soe ganggu. Ureuëng kafé ka itamong dalam nanggroe tanyoe iduek, ka tabi duek, ka na idhin. Nyan hanjeuet ganggu lé, harta jih hanjeuet taganggu lé. Jih hanjeuet taganggu lé, ahli jih hanjeuet taganggu lé. Aman, nyan Islam nyang tulen, Islam nyang beunar-beunar meunan. Hana si nyang peugah Islam, Islam teroris, nyan hom mih. Soe peugah teroris, wallahu alam. Hana ata nyan, teroris nilai Islam hana. Aman mandum. Nah, jadi sesuai huköm Islam dari awal sampoe akhé. Hana nyan Quran nyan tujuan geupeutreun lé Allah Taala, "Liyunzira ba'san syadida." Untuk geupeuyö azeueb nyang sangat-sangat brat, min ladunhu, daripada sisi Allah. Nyang azeueb singoh Allah Taala singoh. Hai keupeue geuazeueb, kareuna meulanggar daripada atoran nyang ka geuatoe di Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran dan hadis. Dumna brat, hana teutu'oh bayang brat nyan. Hana teutu'oh peugah kiban brat nyan. Hana teutu'oh peugah. Na i donya tanyan azeueb, azeueb akhirat, hana. Ha. Na bala-bala nyang geubri di Allah Taala, nyan phui that-that mandang akhirat, hana sapeue pih nyan kira-kira. Nah, jadi brat that-that singoh. Nah. Nyan meunyoe meulanggar, umpama jih, hana tapuasa, hana tajak haji, nyan ka na keuteuntuan droe. Hana taseumayang, nyan ka na azeueb droe maséng-maséng geuseudia di Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, bék sagai-sagai untuk seujahteura tanyoe di akhirat meulanggar daripada peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Hana nyan tujuan, wa yubasysyiral mu'minina alladzina ya'maluna shalihat. Dan tujuan Quran geupeutreun keunoe, yaitu untuk memberi khabar gembira bagi ureuëng mukminin. Ureuëng nyang beriman kepada Allah, ureuëng nyang beriman kepada Rasul, ureuëng nyang beriman kepada kitab, malaikat, ya, dan untung baik dan untung jahat daripada Allah Subhanahu wa Taala, nam boh peukara nyan. Nyan ka ureuëng beriman. Nyang geumaksud deungon geubri khabar geumbira keupada ureuëng nyang mukmin, mukmin alladzi ya'maluna shalihat. Ureuëng mukmin nyang berbuat mereka itu segala amalan saleh. Ureuëng mukmin nyang peubuet amalan saleh, nyan meudapat keugeumbiraan, geubri khabar geumbira. Ha, geubri thée di Allah Taala ureuëng mukmin nyan seunang. Peue ata nyan? Anna lahum ajran hasana. Bagi mereka itu ureuëng mukmin nyang peubuet amalan saleh, lahum, bagi mereka itu ajran hasana, pahala nyang jroh geubri. Geubri pahala nyang jroh. Peue pahala jroh? Nyang keu syeuruga nyan pahala nyang jroh. Teuta-eu syeuruga, teuta-eu pahala, pahala, tadeungoe pahala, pahala nyang keu syeuruga. Nyan syeuruga. Geubri syeuruga lé Allah Taala, syeuruga nyang ka tuoh kiban syeuruga, kiban keuseunangan dalam syeuruga, nyan kayém ka teupeugah-peugah. Makisina fihi abada. Nah, yang berkekalan mereka itu dalam ajran hasanah, yaitu syurga abadan, sabe-sabe inan. Meunyoe ka tamong lam syeuruga nyan hana teubiet lé, inan sabe-sabe lam syeuruga. Nah, peunoh deungon keunikmatan dalam syeuruga. Hana maté-maté lé. Nah, na masa habéh hana, sabab ka geukeukalkan geutanyoe di dalam syeuruga. Nah, peue nyang heuet dalam syeuruga, nah, troh mandum. Peue nyang disah lam até teuh, teuduek aju ikeue. Nah. Jadi, hana payah masak-masak lé. Ha, meunyoe hinoe donya ka meukawa teungkot. Tamita ilée, tapeusieng. Lheueh tapeusieng, mita alat, tagun. Ha, nah. Nyoe idéh hana. Ha, hana keunong apui makanan idéh. Ha, dipajoh pih kon kareuna deuk. Ha, uma tapajoh nyoe, ka deuk that. Hana. Kon pajoh pih kareuna troe, sawa idéh pih hana troe. Geujeuet teumajoh, ék sabe-sabe. Kon keu deuk, kon keu troe teuma. Nah, makanan mangat-mangat. Nah, uroe nyoe tapajoh meuseue cicém. Singoh cicém, jadi rasa cicém uroe nyoe ngon cicém singoh padahai saban cicém, tapi mangat singoh. Nah, geujeuet tapajoh sabe. Nah, lusa mangat lom. Nah, jadi nyan nikmat meutamah, meutamah, meutamah. Nah, man hana galak teuh, meunyoe hana galak teuh, hana doa peugah. Nah. Hana nyan tujuan geupeutreun Quran, "Wa yunziral ladzina qalu ittakhadzallahu walada." Dan untuk memberi khabar peunakot. Keu soe? Keu ureuëng-ureuëng nyang peugah Allah Taala na geupeugét aneuëk. Allah Taala na geujadikan aneuëk. Soe peugah? Nyan lagée Yahudi, Nasara, nyan. Ha? Nyan geupeuyö awaknyan. Nyan. Geupeugah kon, lagée jih peugah kon. Mungken Allah Taala nyan geupeugét aneuk. Allah Taala na aneuk. Mungken seucara akal hana mungken. Karena saboh-saboh zat nyang na, nyang beutôi-beutôi sifat geuh nyan sifat uluhiyah, sifat keutuhanan, seucara akal nyang seuhat tidak boleh. Karena meunyoe na aneuk nyoe na tujuan mandum. Dan meunyoe na aneuk pih saban lagée geutanyoe. Tanyoe na aneuk. Geutanyoe hadeh Allah Taala meuteujadi hadeh teuk. Teuma meunyoe hadeh Allah Taala, ék mungken teujadi donya nyoe? Ék mungken teujadi langét dan bumoe? Han mungken teujadi. Bah han mungken teujadi hana, tapi nyoe ka na. Berarti seucara akal Allah Taala hana aneuk. Nah, dalam tauhid pih meunan cit. Nah. Jadi, bék lé tapeugah nyang ka geupeugah nyan lam tauhid, cara akal mantong hai peudeh. Nah, mak meunyoe hana ipike, ya. Teuma jak peugah awaknyan na aneuk, "Ma lahum bihi min ilmin." Tidak bagi mereka itu dengan perkataan jih daripada ileumé. Hana ileumé, ka ipeugah-peugah aju ileumé tan. Wala li abaihim. Dan hana ileumé bagi abu-abu mereka itu. Nyang meukeusud abu ureuëng nyang awai daripada awaknyan. Kon meucéh yah droe, kon meukeusud yah. Ureuëng di bawah jih nyang ka meulinggai-meulinggai, nyang ka maté-maté, nyang awaknyan keu meunan cit peugah. Nah, kan? Na Tuhan, na aneuk. Nah. Nyan jipeugah awaknyan. Ha, nyan kan berdasarkan ileumé, hana ileumé. Jadi bék sagai-sagai geutanyoe taikuti perkataan-perkataan awaknyan. Ha, dan bék tapeugah-peugah awaknyan gét, peue gét lagée nyan. Ha, asoe nuraka gét. Ha, jadi, ha, keu awaknyan hana jipatéh sapeue. Ha, keu peumimpin hana jipakée. Bagi geutanyoe ureuëng Islam, ha, nyan hana jeuet. Ha, meunyoe tapiléh kon ureuëng Islam nyan desya teuh. Nah, desya singoh peutanggung-jawaban ngon Allah Subhanahu wa Taala singoh. Karena nyan aturan nyang ka bermain, nyang ka geupeugét di Allah Subhanahu wa Taala dalam undang-undang agama nyang wajéb geutanyoe tapeubuet. Jadi, mungkin ék nyoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan pada uroe nyang berbahagia nyoe, pat na keusilapan, keujanggalan nyoe lôn tuan lakée meuáh. Mari inoe geutanyoe tamong dalam rukun dua al-khutbah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.